Murwiri giti kia ubunge gicigone kia ubunge gia Tigania West, Daktari Kiremi Mwiria nariungite nteere mwanya mwanya gicigone kiu akigambia akari kumwa kura ciao. Kiremi uria urungi na tigiti ya kiama kia BAS nikite mawira ni Kathumba akiuga kinya agetithia na mbere ngugi iria aritagaira akari kagita karia ari mubunge wao. Mukiri Mithika na agutwa Chikinya. Mubunge o Karaya o Tigania West Ndagitari Kilemi Mwiria naikinyithitie nteere mwanya mwanya cia cio mbunge ki kuromba akari amwe na aringi kura bakuo umwa kanya ko batongeria ringi na ara ntundu cia antu ciciumiritie umwato ugeni. Kwaeta muntu ubwira uni ndari ngavana ntibwiri kwira MP, ka kwirwa nda ngavana? Kwirwa nda ngavana? Na ara ngaigua nio mbwiri kurutira antu ngui ute makosa. Akiaria na akari ba nteere ii, Kilemi naendetie ciera ciawe cia ukiria antu mono kulukira kithomo. Tutina kawa ka kwendia, tutina mayani, ka tugerie kwendia uume. Uume nabo ni waka institutions. Ndauga Njeru, Uringo, ontu ibari ya polytechnic, twake university, Uringo division. Ndeya Kianjai, ndauga twake KMTC. Ibuo division. Ndeta Akithi division, ndauga twake TTI. Indananitie kuona kana ntaananitie. Na nobu mbite kiuriku? Nkuruki Kilemi naikite wira ni bocokanirie into bia mwingi na kurwa na mbunkumo. Uni ndona milioni 3 cia bursary, lakini ri, kwi mwana utathire kia secondary? Kwi utathire kia university? Abathiri bona ngui? Bona ngui? Ibo tukwenda tucoka ringi untu antu baya babwi, baba bategwi ichumba, batikwona mwana atiomba kwona ngui atiraukumana. Antu baba bakwenda kuria into bia antu, inkwenda gwita kurwa bono. Antu baria bakuiya into bia antu, inkwenda gwita kurwa bono. Kethira ibukwenda twite kurwa corruption kenda nthi ibua, mbethieni itike MP untu uni ntitikanitie mantu corruption, untu corruption ni aritie nthi. Akiela mukui ki mucindani owe David Karithi ura ari mubunge o guntu kuu kibindi kimwe. Igua kuwa nawe miaka 10 nyawe. Ura Kilemi aerwe miaka 10. Kabwa murutire untu naruta ngwinjia. Kabwa murutire untu, kabwa mwingire untu naruta ngwinjia. Ontu akwendete ano ingi ukethai kwa ate kubua. Uni abombikira? Uni bombikira? Yendetire ningwa? Kakwende kwarea thina? Amwe nabo musafara yo Kilemi yamukire karakara ntere cia methene, na arolonterete kiara mubunge o thai Ndaitari John Mutunga. Ukona muntu akika kia antu, abaurira marua bainga mucemano ya muntu. Na muntu una wichieta mwono kia Ngai reverend. Ni reverend wa mau kweli? Eh? No ama? And uraigua woni, uraigua nakalanite mucemano ya muntu? Uraigua ndumite muntu? Kinya utan support, ntemeo kuruma uchina, ntekoro kuruma. Ontu i right yao. Na tubwiri kuria kura cia thiri. Utendwa bwiri kwithira leo. Bukeeja ikurwira kura, nontu muntu no akuuma kwenu, nontu antu bonthe ibao, ti betu lui, ka kwi we wa kuruta kura mubukone kweta kuringa, ti wengwa. Indi nontu ndi muciari o mwekuru, na ndenda ana betu bari eru ari na bari auke na bari inya ntuku iria ikeeja. Teka tukubwiri mukuria muntu uria watwonia kugwatia makuyu, antu atugwataira keeja utunengera lui. Antu ni awe nkathewe Ndaitari Sarah Kilemi. Nindi bukeeja ucokerua mbeca i thirikari, tikio bucokeria mukono lui. Ibwira ibwaya nontu bwa into, bwa mbeca iria babwitaa. Nindi ukeeja kwija bwira mbeca cia CDF icia mubuko jwawe. Uigua lui? Mbeca nacio cieja twaita tukaria, tutiria. Nani ndathoma, oya buria ndathomere, ndathomera maendeleo ya ukuria communities. Twagwatana tugaine lui tutiaikia Tiania mbere. Nkingo ya karara kununa mantu a maendeleo yatibwithua ru. Ekuru muthinje tuinya. Tutinuna mwana rengwa muciacoka rukiri. Andanuna mantu a maendeleo ri yatibwithua Tiania West. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.